Amen. Glory to Jesus. Nkosi yami angazi noma sisemshadweni na. Amen. Ngiyabonakala sikudanga na haleluya. Amen. Kodwa ndiyavuya into yoba kumanyela izwi likaThixo. Haleluya. Ayikho into esiyithethayo ingekho ezwini. Ngokokuba thina sakhiwa ngezwi. Haleluya. Lo omi phambi kwenu ngumama uMjwangcu. Ndiyazalwa ke kwidolophu yaseMthatha. Nditshatile umyeni wam ngulowa. Haleluya. Wandisikelela nam uThixo, wandinika umyeni onezwi lakhe. Amen. Haleluya. Singabasikeleliweyo, sikelelekiweyo bazalwane. Uba ungumfazi nje onjalo usikelelekile. Amen. Ndize kumama umsana. Haleluya. Asemhle madoda. Dadewethu ufikile apho ububhalele khona. Le leta obuyibhala namhlanje ngoku ukuyo phakathi. Amen. Ingathi ndisenhliziyweni yakho sithi Jehova, uma undiphe umyeni uzondiphe umyeni othanda uThixo. Namhlanje uThixo ukunikezile leyo present. Amen. Awazi lutho ke ngomtshado, kodwa uThixo ubone kufanelekile. Ndiyathetha abangcwele ke mna, andikhulumi, ndiyaqisa. uThixo ubone kufanelekile into yokokuba mawube ngumama ozogada indoda. Amen. Ndizocela abangcwele sifunde phaa kwincwadi 1 Petros wokuqala chapter 3 verse iyaqala apha kumi esiXhoseni. Ukuhomba kwenu makungabi kokwangaphandle kokoluka kwenwele nokunxitywa kwegolide nokwambatha kwengubo. Verse 4. Makube kokomntu ofihlakeleyo wenhliziyo, ovethe ukungonakali, umoya onobulali, ozolileyo, oxabiso likhulu emehlweni kaThixo. Verse 6. Njengokuba uSara wamlulamelayo uAbraham, embiza ngokuthi yinkosi, eningabantwana bakhe nina, nakuba nisenza okulungileyo, ningoyiki into ethusayo. Haleluya. Mama umsane, uThixo uyathetha apha. Ndiyavuya xa ndikubona unje. Ndiyavuya nokokuba ungekho ngohombe legolide nesiliva, ngoba umtshato awukho lapho. Funeke ube ngumfazi onobulali, umfazi onomoya othobileyo, umfazi oyihloniphayo indoda yakhe, umfazi othobelayo. Haleluya. uThixo ke ukwethembile ngokubeka kule ndawo akubeke kuyo. Funeka ke mntana sekhaya uthandaze. Uyathandazelwa umtshato.
awulali xa usemtshatweni. Uvuka uthandaze ngo-12, akakuvutata uthandaze, bulela vela uthandaze. Ndifuna uyazi into yokokuba zingakhona zonke izinto ezintle emhlabeni, kodwa uba ngaba wena nomyeni okanye umyeni wakho akavumelani nazo, wena uyathoba. Awuzisi into engeyiyo endlini, awunqweneli zonke izinto ezilapha phandle uzingenise emzini wakho. Uma ethe utata umsana, mna nendlu yam sakumkhonza uJehova, makube njalo ke. Ngokokuba thina abafazi siye sibe netendensi yokokuba sinqwenele yonke into elapha emhlabeni eyenziwayo apha phandle siyingenise endlini, ifike ke ngoku ingafithi. Haleluya. Ngoba kaloku utata walapha ekhaya yena unowakho umgaqo awunike kuThixo. Haleluya. Ndifuna siyazi into yokokuba, uyazi into yokokuba umntana wasekhaya, zonke izinto ziqala kutata, wena uyathoba. Haleluya. Uyazi mna owam umyeni andiwazi amehlo wakhe uba njani, ngoba andikwazi ukumjonga straight emehlweni. Ndiyathoba xa ndimjonga. Haleluya. So once ungqamane namehlo wakhe, uSathane uzamngenelela. Funeka uthobe xa ungumama. Mna ndizisa intobeko apha. Awuzuba ngowokuqala. Ithi incwadi yeBhayibhile noSara wayeyenza loo nto, esithi kumyeni wakhe, Nkosi yam. Haleluya. Uyinkosi yakho, uthanda ungathandi. Izinto ufuna ukuzenza, sele umntana wasekhaya ubona iwall unit okanye isofa edolophini, awukwazi ukuyithenga engayazi. Mfowunele uthi, tata, ndibona ikhawutshi ke tana apha endle, umshutele uba ukude kakhulu, okanye khawukhuze mandisendaweni ethile, ndibona ikhawutshi entsha apha entle apha, khawukhuze uyibona. Awuyenzi into ungabuzanga kuye. Haleluya. Zonke izinto ziqala kutata, ngoba uzawuthenga into phaa, abuye athi utata, hayi umosha ngemali nkosikazi, ukhubeke. Kanti uba uvene naye phaa eshopini kaphumi, umcenge ke phaa ngendlela omcenga ngayo, kodwa nivumelene. Amen. Awuthi hayi sesam isibhaji vele. Yeah. Haleluya. Akho mntu nesibhaji sakhe lapha. Awuthi sesam isibhaji vele ndizayithenga, makafike ndiyithengile uzoyibona. Njalo. Zonke ziyaxoxa endlini, awusuke uphume uhambe uyothenga into oyithandayo. Haleluya. Uyabona uliqhayiya lomyeni wakho. Makathi xa ekubona phaa abone uba nangu umnkam, awufiki ungabiyiyo le nto afuna ube yiyo. Ndiqinisekile into yoba before ungene uyamazi utata umsana uba ungumntu onjani, ungumntu omthanda kangakanani uThixo. Zonke ke izinto zihletywa kootata, babuye bona bazise kuthi. Uthixo uthetha nabo. Thina ke umsebenzi wethu kukuthoba. Haleluya. Ndifuna uyazi uba mntana wasekhaya, ngumtshato lo. Ngumtshato lo. Uthixo ukunika umyeni, ukunike i-responsibility yokokuba ujonge umyeni wakho. Abayeni ke abafani, awuzufanisa umyeni wakho nomnye umyeni waseNorth Door. Uthi yazi utata kabani yena uyakwazi uziphekela, uyamazi utata kabani yena uyakwazi ukathatha i-t-shirt yakhe azilambele. Hayi, le yeyakho, leya yeyakwamakhelwane.
Haleluya. Haleluya. Awukopi into yakamakhelwane. Umyeni wakho uyamazi uba yena uhlulakala kweli philica. Uzoba ngumncedisi. Siyavana sisi. Uzoba ngumncedisi apha ekhayeni. uThixo ke anincede. uThixo nihlala nibeka yena phambili. Akukho nani bubunzima nizobuva uba nibeke uThixo phambili. Zonke izinto zibuzeni kuThixo. Uthi ningothuki izinto zoyikisayo ningazinga nothusi. Bekani yena phambili egameni likaYesu Kristu. Amen.